mangkin mangda mawecana, mangda éling sertanan Déwa Hyang mangkin sampun katur diodalan. Mangkin raos baosang, baosang mangkin napi wénten. Mangda uling sentana, wénten iwang kénten. Nggih, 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 napi wénten. Sampun mriki. Nggih. Uling yan, yan becik. Dawuhe sané. Nggih, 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 nggih. Déwa Hyang Kliwon. Sampun mangkin Déwa Hyang mangda nglantur mapaica kasidian pamargi ring setanan kaulan Déwa Hyang mangda manggihin karahajengan, karahayuan, makasami, sapunapi ané patut sané becik nika picayang ring sentanané. Kénten nggih, banten kénten, napi ja patutné kénten sarengin singak saking luur. Semeton sentanan tiang pampiang, nggih. Nggih. Napi kénten malih, kénten. Napi niki di lembang. Napi antuk. Malih punapi pamargin upayadnya rahina mangkin puniki. Sampun, sampun becik. Kénten, kénten, kénten.